Herkese yeni bir teknik analiz videosundan merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle beraber Bitcoin, Ethereum, XRP ve AVAX inceleyeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bitcoin ile başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın burada sizlere haftalıkta bahsetmiş olduğum uzun vadeden gelen bir yükselen trend vardı. O da görmüş olduğunuz gibi bu trend arkadaşlar. Ve buradaki destek direnç seviyeleri bizim için önemliydi. Ve bu trendin üstünde kalıcılık olduğu zaman buradaki gibi yüksek bir aşırılık evresine girdiğimizi, aynı şekilde burada da yüksek bir aşırılık evresine girdiğimizden bahsediyordum. Şu an için ise bu yükselişin burada bunun üstünde kapanışlar yapamamasıyla beraber direnç olan bu bölgeden fiyat aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. 98'lerden almış olduğu destekle beraber de yukarı yönlü tekrardan bu trendin üst bandına geldi. Ve bakın burada büyük bir dirençle karşılaştı. Aynı zamanda günlük bazda arkadaşlar kapanışlar da 117.200 ve 119.900 arasında gelmekte. Size kapak fotoğrafında da bahsettiğim gibi bu aslında bir fırtına öncesi sessizlik. Bunu birçok yerde gösterebilirim sizlere. Örneğin nerede olabilir? Bakın. Mesela bakın bu bölge. Burada fiyat evet aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirmiş. Yukarıda kapanışlar yapmasa da fiyatlanmış ama buradaki bu bölgeden sonra aslında büyük bir sert momentumla karşılaşan Bitcoin yaklaşık 96'lardan 78'lere kadar 4-5 günlük büyük bir harekete maruz kalmış. Şimdi bu bölümler arkadaşlar önemli bölümler. Yine aynı şekilde burada da çok sert bir hareketin başlayacağı aşikar diye düşünüyorum. Buradan yukarı yönlü bir çıkışın gerçekleşme ihtimalini ben yüksek görmekteyim ve bu aslında benim için yukarı yönlü gelecek son atak gerek 125 binle başlayıp 129 binlere kadar taşıyabilecek bir bölgede fiyatın tekrardan bu bölgenin içine kadar gelip aslında majör bir düzeltmeye gireceğini düşünüyorum. Ve buna artık gittikçe yaklaştık arkadaşlar. Ben Elliott sayımının son bölgelerindeyim ve bu bölümdeki başlamış olan yükseliş hareketi aslında bizim için bir düzeltme hareketinin başlayacağı son bölümlere geliyoruz. Evet, zirvedeyken düşecek demek zor. Evet, buradan rally başladı uçuyoruz gideceğiz demek çok daha kolay. Sebep trend hala yukarı. Ve bunu söylemek biraz riskli de olsa ben sizleri 108 bin dolarlardan 80 bin dolarlara gelecek diye uyardığım dönemdeki gibi yine burada da arkadaşlar ciddi bir düşüşle başlayan bu hareketin 90-95 bin dolarlar bandına kadar da tekrardan geri çekilmesini bekliyorum. Evet, bu ciddi bir düşüş görülebilir. Evet, bu gerçekleşmeyebilir. Ama benim beklentim bu. Tıpkı buradaki olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi gelin Elliott Wave analizine geçelim. Orada daha detaylı konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aslında bu analizi biz sizle çizdiğimizde Haziran 22 bölgesindeydik. Ve dedik ki buralardan çıkışlar bizim için etkisel bir hareket karakteri kazanacaktır. Aslında buradaki çıkan hareketten sonra beklediğim düzeltme ve buranın içinden gelecek yukarı yönlü hareket hala çizmiş olduğum gibi durmakta arkadaşlar. Ve bu hareketten sonra da 3. dalganın bitişiyle beraber şu an 4. düzeltme dalgasını bitirdiğimizi tahmin etmekteyim. Ve bu 4. dalgadan sonra gelen şu anki bu güçlü momentum bizim için arkadaşlar tekrardan 121 bin 122 bin bantlarına kadar bir yükselişi öncelikle gösterecektir diye düşünüyorum. Tabii ki burada görmüş olduğunuz gibi tek çizgi periyoduyla ilerleyen bir yükseliş olmayacaktır. Yine bu da arkadaşlar dalga dalga hareket edecektir. Şu an evet bir trend kırılmadı. Bakın yukarıdan gelen bir çizgiyi göstereyim size. Bu kırılmadı. Evet, bu da hala yükseliş için bir başlangıç gibi düşünülmeyebilir. Ama biz burada da kurgumuzu yapmıştık ve buradaki yükselişlerin tamamını gayet net bir şekilde oturttuk. Şu anda bunu düşünmekteyim arkadaşlar ve bu yükselişle beraber 125-124'lerden başlayan 128-129'lara kadar çıkan bir bölgenin direnç aralığında olduğunu düşünmekteyim. Buradaki bu hareket görmüş olduğunuz gibi çok sert 3 hareketle gerçekleşmeyecektir. Yine bunlar da arkadaşlar dalga periyotlarıyla bu şekilde hareketler gerçekleştirecek. Şu an için düşündüğüm yapı net bu ve trendin hala yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Buradaki beklediğim son atak geldiği takdirde artık bu zirvelerden Bitcoin'in ciddi bir satışa geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu süreçte altcoin'ler nasıl hareket edecek? Biraz bunları yorumlayalım. Gelin Ethereum'la devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın Ethereum'da kırmızı düşen trendin içinden çıkamadığını görüyoruz ve aynı zamanda bu kırmızı direnç bölgesinden de hala bir yukarı atak gelmedi. Ama bu önümüzdeki hafta içinde ben Ethereum'un bu bölümlerden yükselerek sizlere son videoda belirtmiş olduğum bu yükseliş tarzıyla yukarı yönlü bir hareket yapıp 4150'den başlayan ve 4400 aralığına kadar giden bir direnç bölgesinden tekrardan aşağı yönlü bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Bu bölgelerde arkadaşlar kalıcılık sağlayan kısa vadede Ethereum, yani 4000 doların üstünde ve trendin üstünde kalıcılık sağlayan Ethereum tekrardan yukarı yönlü bir atakla 5200 bölgesinde test edebilir. Ve buradaki bu çıkış dalgası direkt
direkt 5100'lere kadar da uzayabilir arkadaşlar. Bu da hedef dahilindeki bir bölge. Ama benim yakın olduğum yerler ise 4100 dolar ve 4400 dolar bölgesi arasında ciddi bir dirençle karşılaşacağını düşünüyorum. Sizlere son videoda da bahsettiğim gibi buradan hala bir düşüş bekliyorum ve bu düşüş hemen hemen yaşandı. Arkasından bir yükseliş hareketi beklemekteyiz. Ve yeni açılacak haftalık mumla aslında biraz daha Ethereum bir düzeltme yapısına devam ederek hafta içinde tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebilir. Şimdi arkadaşlar bundan sonra kritik süreçlerdeyiz ve bunun size uyarısını defaatle yapıyorum. Burada arkadaşlar 3400 ve 3300 bölgesi geçilirse aşağıdaki destek noktası olan trendin orta bölümü 2700'lerde. Bu bölgelerde arkadaşlar ciddi anlamda yukarı yönlü çıkışlar görsek de bu bizim için FOMO etkisi yaratmamalıdır. Çünkü bakın yükseliş tam olarak buradan başladı. Yükseliş buradan başlamadı arkadaşlar. O yüzden bu trendin çok uzun bir zamandır yükseldiğini unutmamak gerekiyor. Ve bu uzun süre içinde devamlı yükselen bir Ethereum tekrardan bir geri düzeltme evresine girecektir. Kısaca arkadaşlar Ethereum'da buradaki 4100-4400 bölgelerinde 1000 dolarlık satışlar yapılabilir. Ve bu satışlarda da gerçekten markette ciddi geri çekilmeler olacaktır arkadaşlar. Bu bölgeden tekrardan bir yükseliş gelse de bu Bitcoin bazlı olmayabilir. Sadece Ethereum periyodunda Ethereum'un dominansıyla beraber biraz daha yükselme eğilimi içinde olduğu ve trendin hemen hemen daha bitmediğinden ötürü burada 5200'lere kadar da tekrar bu düzeltme sonunda çıkış yaşayabiliriz arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim XRP'ye. XRP'de nasıl bir durum söz konusu ona bir bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar XRP'de sizlere yapmış olduğumuz analizde dedik ki benim için bu kırmızı bölge direnç bölgeleridir ve buradan gelecek bir düzeltme dalgasından sonra bir çıkış gelmesi gerekir. 3 dolar 15 cent ve 3 dolar 36 cent zirve noktalar olabilir ve fiyat 3 dolar 60 cent'e kadar bir tepki aldı arkadaşlar. Bakın o günde çizmiş olduğumuz çizgi aynı bu şekilde duruyor burada ve buradan yukarı yönlü bir sapmadan sonra tekrardan çok sert bir salınım gerçekleşti arkadaşlar. Bakın XRP aslında düzeltmesine başlamış. Ethereum bunu yapmadı ve aslında XRP sizlere de devamlı söylediğim gibi Ethereum'un daha önünde hareket eden bir coin. O yüzden burada Ethereum hemen hemen şu bölgelerde ve buradaki kısa düzeltmesinden sonra 4100 dolarlara kadar giden Ethereum aynı burada görmüş olduğunuz XRP'deki gibi bir geri salınım yapacaktır arkadaşlar. Ve benim için burada gerçekleşmiş bir analiz söz konusu. Burada da arkadaşlar artık yavaş yavaş 3 dolar 15 cent ve 3 dolar 36 cent arasında kalan XRP arkadaşlar son atağını yapmak üzere yukarı yönlü bir momentum gösterebilir ve bu da arkadaşlar bu bölgelerden zirve yaşayacaktır diye tekrar düşünüyorum. Yükselen bir trend var. Bakın görmüş olduğunuz gibi trendin üst bölgelerinde fiyatlanan bir XRP var. Buradaki bu hareketlerden sonra arkadaşlar gelebilecek son sert hareketiyle beraber aslında bu da zirvesini yaşayarak piyasadaki ilk düşüş hareketlerine başlayacaktır arkadaşlar. Şimdi size buradaki zirveleri oynuyorken arkadaşlar buradan 10 dolar olacak, 50 dolar olacak gibi şeyler söylemek gerçekten FOMO etkisi yaratır ve arkadaşlar sizi kandırmak gerçekten benim yapmak istediğim bir şey değil. Sizlere net bir şekilde analiz gösteriyorum. Tutar tutmaz buna da siz karar verirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Zirve noktalardayız ve bu zirve noktalarda arkadaşlar geri çekilmeler başlayınca bu zirveleri bir daha belki 3 ay, 5 ay, 6 ay görmeyeceğiz arkadaşlar. O yüzden buralardayken XRP'nin satışının olacağını düşünüyorum. Bu blok önemli bir blok arkadaşlar. Size şimdiden bunun uyarısını yapayım. Bakın buradaki çizmiş olduğumuz ok gayet net bir şekilde gerçekleşti. Ana tema olarak net bir şekilde yönü görmüşüz arkadaşlar. Düşüş, çıkış ve düşüş. Bundan sonraki beklediğim hareket ise yine burada biraz fiyatın toparlanıp kalacağını, arkasından 3.15'leri kaybetmediği sürece yukarı yönlü potansiyelinin devam ettiğini düşünüyorum. Ama bu çok kısa bir aralıkta gerçekleşecektir. Sonrasında arkadaşlar gene bu trende değeceğimizi düşünüyorum. Bakın bundan sonra trendin üst bölgesinin altında günlük kapanışlar yapan bir XRP görürsek arkadaşlar buradan 2.60'lara kadar gerileyebiliriz ve tekrardan uzaması durumunda da 2.20'lere kadar geri çekilme olacaktır. O yüzden sizlere bu trendin üstüne kaldığımız sürece aşırılık evresinde olduğumuzu unutmamanızı söylüyorum. Ve unutmayın arkadaşlar Bitcoin'in ilk başta yapmış olduğum analizindeki kanal bazlı bakışımızda Bitcoin'in trendin üstüne çıktığında nasıl çok hype'landığını ama geri tekrardan trende nasıl döndüğünü sizlere gösterdim. Aşırılık evresinde bu tarz olaylar olacaktır tabii ki ama bunun sonunda arkadaşlar tekrardan trend orta band veya alt band denenir. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum ve buradaki bu yükselişin rüyasına çok fazla kapılmaya gerek yok. Bunun da size son olarak uyarısını yapayım. Gelin
Hemen buradan AVAX'a geçelim ve AVAX'ta neler görüyoruz? AVAX'a bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın, bu bölümden çöp bölgesinden çıkan bir AVAX vardı. Bir sarı direnç bölgesi kendimize belirledik. Dedik ki buradaki çıkış yaklaşık olarak buralara değer. Buradan geri çekilip trendin içine girdiğimizde orta bölgelere kadar fiyatta salınım beklerim ve bu direncin içinden herhangi bir şekilde ciddi bir satıcı gelmediği takdirde oluşacak hareket de çizmiş olduğum bu hareket gibidir. Bakın, görmüş olduğunuz gibi giden ve kırmızıya değen bir AVAX gördük. Tekrardan gelen bir AVAX gördük. Yine çıkan bir AVAX görüyoruz arkadaşlar. Bunu çizdik arkadaşlar. Elimizle çizdik ve fiyat şu an bunun üzerinde hareket etmekte. Ve bu bölge arkadaşlar ciddi bir bölge. Bunun içinde ne kadar akümüle olursa çıkışının da o kadar sert olacağını düşünüyorum. Önemli olan konu şu: bizim günlüklerde 27'nin üstüne kapanışlar yapmamız bizi yukarı yönlü pozitif bir şekilde itecektir arkadaşlar. Buradaki gelecek kırılımla beraber de arkadaşlar 30-34 bandına kadar gelebilecek olan AVAX'ın tekrardan buradaki kırmızı bloğu test etmesini beklerim arkadaşlar. İşte o zaman karar vereceğiz. Evet, tamam mı, devam mı? Çünkü bir akümülasyon evresinden kurtulan AVAX yukarı yönlü bir hacim gösterdi ve tekrardan buraya gelip test ettiğinde kalıcılığını sağladığı takdirde arkadaşlar, evet, güçlü bir AVAX'ı o gün sizlerle daha rahat konuşacağız. Şu an çizmiş olduğumuz hareketin üzerinde gitmekte. Görmüş olduğunuz üzere buradaki yapmış olduğum analizi değiştirmiyorum ve hala yaklaşık olarak Temmuz'un başından itibaren 3 haftadır aynı analizi takip etmekteyim ve gerçekleştiği bölümlerde net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Size buradan uyarım şudur: trendin üst bölgesi, yani bu bölgedeki kırmızı blok arkadaşlar 6.25.5, üstü de 27 dolar olan bu blok geçilemediği sürece muhteşem bir satış baskısı yaşanır. Ve burada beklenen yukarı hareket aslında burada çok sert bir satış da gerçekleştirebilir. O yüzden bizim buradaki konsolidasyondan yukarı yönlü çıkışlar ve günlük kapanışlar görmemiz şart. Bundan sonrası arkadaşlar yukarıdaki direnç olarak gördüğüm 30-34'e kadar gidecek bölgedir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.